أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ به من سرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونصلي ونسلم على أشرف الخلق وحبيب الخلق سيدنا محمد، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Mga bangsa ko si sagyang kai dua aranaw na lalambu na gyang kai Bandara Marawi. Mapiar kanulangon kagabi-gabi apia pendatara iya dipman di mamaguranuran na ugaid na kagiyagiin na kalalayaman tanud na agi betad agyang kaedar patano padapan na isa ipupanalaman tano si iku Allah sabab sagyang kutu kapakiilayin rakad tano o Allah sang kutu akala gagawin niyan rakad tano pakasusukod niyan rakad tanwari. So alungan yan gugyang kai diniyan di kapaguranuran madakla mga ingad tanto makakakailangan si isagyang kaiyawran sabab sagyang kuto may nga tututong din sa mga pangutuaniran kuto. Gina ni sabab paditano kedaan sa inam kulimor katano Allah si isagyang kuto orian kaya pamantugatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala as kanya na rin makapapaar si isagyang kai makampatakawyag-wyag o umani sarakad tano na ayamala na sa kaniyang makambubaya-baya o kapakataling umatanuron sa hadapan yan. Initundog tanuron na siya lautan tanus sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katawan tanwas kaniyan anto na iniba makalalabi si ikulangwan kaadan o di na inad no Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya ni pirmiro ayama anan yan na miya pili si ikum mga nabi alayhimussalam sakad tanong ayama anan yan na kaya kumandaran yan alangwan ang bawat anu Adam alayhissalam. Gila ni sabab pasulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na natantuwa mala kapagkatadmi tanuron kagiya sabab sang kuto kaya balwiyon o Allah subhanahu wa ta'ala antun iniba limo si iko kadindan pagtaw sa kanya ni maananin na nabi rahmatan lil alamin kuto. Oriano to na ini sambura kakanrakan wagyan ko tamaanaw salam agyo nandun ipupumamanika na merakano langwan na bangun sami giiso programa agyang kaya mga wataiyo si isagyang kaya rawdatul khutaba fi lanaw ko kapaguluan niya kami ang kutabangan sa niyo ada sa lakawar marki al-alim ansari manduma pananton giriagyang kuta kaya salama kurakano na giyanan dinari panalan salamyar kano alangwan na bangun sa niyan si isagyang kaiya dua aranaw na lalambu na gyang kaiya Bandara Marawi na gusto tamanari prampayan asong ko anagyang kaiya 95.5 na Cool FM si ikum mga radyo niyusan na mga bangsami. Gina ni pangniyami si iku Allah subhanahu wa ta'ala agyang kanan amaanaw salam na mambagian yusan. Gina ni sabab pa ipupumamani ka na merkano agyang kaiya salam igira datarai alungan akamis aditano di imakam babarat mo si isagyang kaiya ridyo ranaw
Mapiar ka no lang na kagabi-gabi langwan na bangun sa ko, lalayon so kapupo makinigyan. Bangun sa kus kanulangon kapalayatan dun na bangun sa amranaw. Na ay mala naging kuta kabubaloy tanong mga Muslim ko to. Oriano to na naging kuta na niya na pangniya kano si ikwallah. Aging kuto kini panguna na karakanong kumaan na aging kanana salam pangninakan ko Allah aginan dun ni mambagi ano man isara ka tanong. Si isagyang kaialam makampatakaw yaguyag kabulungan niyan sulangwan paniyakit magagdam o pito labis sa bugo umani isa sang kaimasayman to na ayamala na kabulungan niyan so paniyakit aginan so paniyakit pagkiburing sa ikupuso pagkasabapan sa ama na niyan na di mapiya akapakabulos yan sa hadapan o kadnan tanu Rabbul Alamin kagi umani isarakat tanun na lalayon tanud na idi mandirugod aso kadnan tanu Rabbul Alamin nas kanyan na suti sa taman asuti inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. So Allah na suti ayabu at tarimaan yan na yan kuta suti. Ginan imya kalala apo pamangnin na kano sa ikwala kabulungan na gyang kanana asalam ko kini sambura kanana kanra kanuron na langwan na bangon sa ko alalayan so kapo pumamakignagiyan sang kaoras tanu imanto apep na riso di katatarangan o di inadiron pumamakinag na ino kakarini rumbu ayama na niyan na pupumangnin na kampan bagan wallah sagyang kutwa kompleto kapipiya ginawa si isagyang kaya dunia na ayamala na sa hadapan o kadnan tanu Rabbul Alamin na makalapas tanu o di na makalidas tanu si isagyang kaya apit tibarangan pisusunan apanyakit abielwer kad tanu gumaan agyang kaya mga kantianos kianan oriano to na pupunalamatan tanu agyang kuto mga guru tanu pupunalan salam na kan agyang kuto mga guru tanu mga alimat tanu kuda iran kapakandaray nun si isagyang kanan na seminaryan tanong. Si isagyang kanan Masjid Sandig, Sultan sa Gunsungan. Dataragyang kutawat akan si Sheikh Isa Ibrahim. Gugyang kutalangwan na mga inga padaian. Uway kagya, sabab sa melay tanukiran ang kuta di irarakat tanu di kaservisyo. Pinalamatan akas kano. Giyang kuta paman na dua kataw ang mga wanta akan na mga alima. Giyang kuta si Alima Sauda, Haji Ali. Mapiar kanusan na kagabi-gabi. Balasang kanu Allah sang kuto kiyab giniyo soras. Si isagyang kanan ang mga pagariniyo si isagyang kai Anton Eniba sa Gunsungan City. Kuto kagaya padanan sa gyang kai aga pa Islamic City of Marawi. Ganan. Gugyang kuta sa sangkuto mga alimatan naman po. Gyang kuta si Khawla, Wahab, Yunus. Mapiar kanusan na kagabi-gabi mga wataakan, mga alima. Sabab sa gyang kutwa ama na niyan na panaguntaman niyo, panamariyon na pakambarakatan rakanwariyo Allah ang kutakiyab giniyo sa oras. Si isagyang kanna seminaryan tano si isagyang kai Masjid Sandig, Sultan sa Gunsungan. Mapiar kanusan na kagabi-gabi, pagpanalamatan kanuwag yung kutalokos tanu, kapapantagan Sultan sa Sagunsungan, sang kuta pumanay ama na niyan, nada niyo kapakandare noon mga wanta ami, uway. Sampur na panalamatan namin, nagyang kutalangan ng mga wanta ami, mga bubayami, ada makandare noon. Naino ka insya Allah subhanahu wa ta'ala na baando ayad na mapya, naging kutwa ka papakiilahin tanuron si ikwallah ayama na niyan na papakaswatanu tigr pakaswatanu sebar aginan emia balui ayama na niyan na Anton Eniba lini kasawan rakat tanong ang kutay sa sangkuta mga alimatanog yung kuta si Alima Sauda Haji Ali na ayaw tamawdo ini bagay ni rakat tanusa na langwan na bangunsan yan si isagyang kanana si minabtanu nagyang kutwa ema na nina as-sabr. Sa dun sa mga tao, katindagan yan ang kanana titwa kapantang kasabar na as-sabru thawabuhu al-jannah. Koto. So ayama na niyan na so kapantang katigar kasabar
na ayad na ri balasyan sa isa hadapan o kadnan tanwa Rabbul Alamin nasud na ri sup manaama na niyan na surga o Allah subhanahu wa ta'ala ang mapapadalmon agyang kuto jannatul firdausil a'la. Allahumma amin. Pagnilakan sa ikwala mambugi ani walang unang wataakan ada makandarinon na ayaw mapatero akrakanon na di ka no pembukla di ka no pembukla. Gyan ka na seminar tanong si isa gyan kaya Masjid Sandig, Sultan Sagunsungan, na nami po pasod tanuanan si iko mga lokos tanong, dataragyang kaya kapapantaga na ema na niyan na ulil amr tanong si isang ka-Islamic City of Marawi. Gugyang kuto bubayakan barangay Chirwaman si isa gyan kaya ayama ananiyan na eme panad, Sagunso, Anton ini ba, eme panad, kauto. Pada penutu apa penalamatan tanu sabab sagyang kuto kapsuporta ni rakatanusan si sagyang kanan seminar tanu si sagyang kanan ayama na Masjid Sandig Sagunsungan gaya panang kutay sa sangkuta wat akan barangay chairman si sagyang kai Lilod Madaya agyang kuto aya kalalami tanuron nagyang kuta si chairman si Tox Ampuan chairman nanan si sagyang kanan ayama na niyan na barangay Lilod Madaya, Madinat Marawi. So punalamat ta namis kanulangon ay ama na niyan na langon na wata mi pagaremi loksami ay ama na niyan na pasilao panaguntaman nagupanamar si isagyang kanan seminaryan tanong ay maka Anton ini ba mabubaloy maka-exponsoron di tindinganon agyang kaiyaraw datul khutaba fi lanaw nagid ng kaisa sangkutwa mga impitanong agi sampor na ayama na niyan na pupumang nila kanong si ikwala pakambarakat nun wallah sabab sa gyang kutap mana ayama na niya servisyo niyan kung pagtaw na gusto ngid na amala na so agamaw Allah gyang kutay sa sangkuta mga impitanong si Dr. Hamid Aminuddin Bara attorney Hamid Aminuddin Bara pinalamat na namin kasan guru mi sagyang kuta pamana ama na niyan na mga gurong ka ayama na niyan na Anton ini ba di Iran di iprasarasen ang kana seminar tano sa umandan Anton ini ba katapusan alungan kami si iko Gregorian calendar koto sabab sana sampurna na po nalaman tanakan kaya ko ta pagariakan mabubali ina ama agyang kairaw da kas kanyan imya balwi ay maanan yan na datar o pamintuan as kanyan imyakal ka si isagyang kai seminaryan tano o kabubaliwi niyan as kanyan ina ama agyang kairaw datul khutaba filanaw dataragyang kutap man na isa sang kutagurwakan si Sheikh Ibrahim Bagimban sabab sang kutap man na mabubaloy mambu ema na niyan na didoorog niyan pamikiran panaguntaman agyang kananay sa ko mga impitano pakambarakatan rakanwaryo Allah na lumangkap si isagyang kai mga ingad tinusang kay Lanao del Sur an Lanao del Norte na emala naging kay Bandara Marawi kapalayad nanan sa sakuduan ang kanana isa ko mga impitano si isagyang kai Anton ini ba Barm government koto so sabab saan mga bangsa ko na tunay ni ba andudan tanong agi ang kutuwa kapupunalan salam tanong sa ikupit ti barangan agrupo si isagyang kai Lanao del Sur an Lanao del Norte dataro mga piti barangan ang mga madrasa tanong so mga ala paganadan tanong si isagyang kai Bandara Marawi panalan salam rakanusan agyang kai mga bangsa niyo pangarinyo si isagyang kai Rawdatul Khutaba fi Lanao di akan din pamtun sa mga ingaran o mga grupo ni walangwan bangsami mga pagariyami mga ulama si isagyang kai Bandara Marawi na gusto kalalangkap yan si isagyang kai Lanao del Sur an Lanao del Norte mapiar kanusan kagabi-gabi alangwan na bangsami alala yung suka po pumamakinigian si isagyang kai programa tano uman din datarai alungan Kamis oras alas 4 na taman din
sa ayamaan yan na oras alas 5 sa kagabi-gabi. Mapiar kanusan kagabi-gabi alangwan na bangon sami. Oriano to na pupunalan salam tanus mga murito tanusan si sagyang kai municipality Binidayan Lanao del Sur. Dataragyang ko ta mga wata kansan si Nafisa Mambuhay Haji Amin. Darudo pa nagyang ko to si Nasif Alawi. Ulama punilakan si Kuala. Baka no sandun mapipya langon na bangsa ko sa isagyang ka municipality Binidayan Lanao del Sur. Banalan salam na kan all sup mana ama na niyan na ampasuklan. Banalan salam ra kan walang wan na bangsa ko sa isagyang ka adu aranaw na emala nagyang ka bendera Marawi na gusto taman prautan agyang ka 95.5 si ikum mga radyo niyusan ko to. Panalan salam si iko ang pasuklan, mapiar kanwa kagabi-gabi alangwan na loksakan pagariakan, wata akan si isagyang kai anto na iniba mas sa imanto. Sa pupumanin na kano si iko Allah subhanahu wa ta'ala, sudir katano pumakaragarisang ka sa imanto na pamakabagran sila no Allah. Pakambarakat na rin Allah subhanahu wa ta'ala supit tibarangan abulong ipendatang kiran o mga doctors tanong si isagyang kai hapit tibarangan mga hospital si isang kaya Islamic City of Marawi na gusto kalalang kapyan si isagyang kai adua aranaw mapiar kanusan na akagabi-gabi oriano to na pagpumangin na kampaman si iko Allah subhanahu wa ta'ala sa mga lokos tanong inaong sa mga inatanong mga amatanong mga unasirandan na pupumangin na kanu si iko Allah subhanahu wa ta'ala ayamaan yan na sudakit daira nakatarutupi kagi manusia tanwa palaya tanwa keribat palaya tanwa di pakatarutup na pupumangin na kanu si iko Allah wad na lambupan ada kiran merila o kadnan tanwa rabbul alamin na irila kiran dan wallah na baluin dan wallah sa mga pakuburan niran apad ko lama-lama o surga o Allah na matimu-timu sa umani pamilya sa iko kapakadar patano sa amam Allah sa iko surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin, Allahumma amin. Oriano to, nagyang ko to ay maanan yan na panalang salam sa iko pitibarangan ang mga grupo o mga ulama tano kakupitan yan so kumplito ay maanan yan na Ahlus Sunnah wal Jamaah panalan salam mambu si sagyang kai anto na ini ba frequency tanong Ahlus Sunnah wal Jamaah kung kapaguluhan ni ron agyang kutal lokos tanong pagari tanong parangkom nakas kanulangon sulangwan na bangsa ko o di na inga padakan si sagyang kai Ahlus Sunnah wal Jamaah balas ng rakatan wallah sa pakambarakat ng rakatan wallah agyang kai ulan-ulan arajab na gusto sa'ban na ayamala na irampay tanulangon o Allah subhanahu wa ta'ala si iko ulan-ulan Ramadan arakis amapipi aginaw umani isa rakatano na tawfiqan o Allah subhanahu wa ta'ala so umani pisa katon rakatano ang makaprasarasay na makausar salo akang guro o kinyan si iko Allah kung anin akyari batanon anon merila o Allah subhanahu wa ta'ala suganan. Sebab saan mga bangsa ko si sagyang kaya kuliling aranaw na ipambuti tanong usang kaya kitab pambuti ang tanong kagigi mabubaloy ang maudu agyang kaya oras tanong maanagi subject tanong agyang kaya wakayfa tazkiyatun nafs ando manaya kasuti o ginawa na ipambuti tanong rumbo na pamamakinag tanong ang makampat mga pamamakinag tanong كتابك مهتدي ومقتدي بنبيك الأمين الله ربي صلى الله عليه وسلم
Sebab saan mga bangsa ko gen ko to kabasat tano gen kay amaw do tano na gen ko to wa kayfa tazkiyatun nafs anda manaya kasuti tano si sagyang kaya mga ginawa tano kudapan na kapakataling umasa o di na oras gawi ulan-ulan ragun ang gunatan tano so makampata kawiyag-wiyag si isagyang kai dunia o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab san nakagi imanton na katiiya bedon na kepakay anton ini ba duulan sa Ramadan anta akadula na udi mapira gawi na napakataling sa Ramadan ugaid mga pagariya watako pagariku buhay ko sa iku agama loksakan sa iku agama na dudun asa kator katanambu ayama ananian na bapaka-decide sa tigyan aba iparampay si iku Ramadan. Sabab ruwa di tanong katawan na aya pa kaysa anto na iokit apang gulawlaan tanong kagya imanto na papakarani so Ramadan. Nagyanan. Aya pad ang mga okit-okit o mga sahaba ridwanullahu ta'ala alayhim si isagyang kai anda datara ioras papakarani so Ramadan nagyang kuto pagampaganay ron nagyang kuto anto na iniba kapupumang niya tanong si ikwallah di kano kasan kaday sa inam ko kapapalada tanong si ikwallah kapupumang niya tanong si ikwallah sa irampay tanong lang o Allah subhanahu wa ta'ala si isagyang kaiya Ramadan ayam ananian na taros ang mapipi agino umani sa rakad tanong ayamala na lakaan rakad tanong no Allah so pamintuan o hidayat maanagyang kuto turuan wallah ang makapagamal so umanipis sa katawan sa tarutop ay maananian na simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Padun agyang kuto kapupumang niya tanuron sa lakaan rakad tanu o Allah so ay maananian na anton iniba riski niyan rakad tanu. Makang gusto tanu si iku lanulan Ramadan sa ayamang gusto tanu nagyang kuto ayama ananian ng gulalan sa halal kauto kagya isa na napupagapas no mani sa rakad tanong gyang kai kapapakakipkirampay o mga umor tanong sa iku Ramadan nagyang kuto ayama ananian na di tanuron di makang gusto sa halal kagya padanan ko mapanggusto tanong sang kaatandaya kawyag-uyag umani sa rakad tanong adi rakad tanudan isumariw Allah insyaallah subhanahu wa ta'ala. Diyan ka na sumapang gusto tanu sa ikuulan-ulan Ramadan na gusto mapang gusto tanu sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Katiiya insyaallah na papakaraniyagang kaiya anton ini ba kapalawi at tanu sa Baitullahil Haram na padanan apagampaganay ipagalaw tanu sa iku Ramadan kapupumang niya tanuron sa ama na niya na palabu-labu din rakad tanu o Allah subhanahu wa ta'ala kalawi at tanupman sa Baitullahil Haram maana makausab tanu ko mga tamo ko tanu mga oras tanu sa ama na niya para sa ikwallah ang gulalan si isagyang kuto kapupunay haji tanu ginani sabab as kanusan ang mga tunganayakan mga bangsa ko ay ama na niya na miya paniatyan so kapalawian yan si Baitullahil Haram na di niyo anton ini ba di niyo pagkaraso ni atiyo di niyo anton ini ba pagalinaso ni atiyo sa pamasig niyo so kapupumang niya ni ron si ikwallah irampay tanu Allah sang Ramadan nan ay mala nagyang kuto mirampay tanu si isagyang kuto kapalawi at tanu sa Baitullahil Haram palabulubudon rakad tanu o Allah subhanahu wa ta'ala auto so ganan di niyo pagalinas mana mga ni atiyo sa ged ni kapapakatukaw ako kulangwan atong anayakan bangsa ko ayama ananian na mililistakan sungaran yan ko kaapadian ko jama akan insyaallah mi pagpadaakan agyang kuto anton ini ba pagariakan ago kambuidas ayama ananian nas kaniyang panaikapapantagan presidente ami si sagyang kai an National Ulama al Mashaykh umra
wal al-hajj wal umrah. Gyang kuta si Sheikh Manarus akalalami tanoron panalan salamsan na pagariku mapiarkasan na kagabi-gabi arak sa mga pamilyang ka katatan su salam na pepemurutang kasan ay maana niyan na makapmamaana sa gyang kuto meron pa'y tanong si iko ulan-ulan a Ramadan mapipiya gino umani sa rakatano ay malaan na gyang kuto ay maana niyan na meron pa'y tanong man ko kapunalan ni tanong kapaliw tanong sa lalang kwalla kapunalaw ni tanong si Isabiatullahil Haram para si ikwala na gusto kaplawi at tanong si ikunabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganan oriano to na yuti pagampaganay ipagalaw umumin si iko kapakataling umaagang kay Ramadan koto yuti pakayso anto na iokit apong gulaulaan umumin si isagang kaiya kapapakaranyagang kaiya Ramadan na aya pagampaganay ko kay aliyon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kuto aya maanan yan na nakapapakadaklatan ko pang ni tanong sa ikwala papaladin tanong sa Allah gulalan ko kaprepara tanong ko mga simba tanong sa ikwala kauto gulalan ko kaprepara tanong ko mga simba tanong sa ikwala kagi amay-amay na aya katawing kausanuata ko pagari ko bubay ko luksakan nasa katod na ang kanina din kadiiking gulalan ko simbang kakwala na kailangan na naisanan apre para dun umumin at tikas niyan so ginawa niyan ay maanan niyan na umerampay si iku Ramadan nagyang kuto apasilim betad sa tarutop ko kaprepara niyan nagukapagumanin niyan si iku panaguntaman niyan kudi iking gulalan ko simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala dataro di tanu di iking gulalan ko 5 waktu tanu mga padanan ipalimpyo tanu sangka mga puso tanu so di tanu di anton ini ba kapatrini nga tanu sangka iya mga puso tanu maadnon ang kutaranon nagagaw agyang kuta maanan yan na namakaswatanwari mamamagay si iko salakaw di salakaw akapapatutan sang kutoy maanan yan na tabang tanong koto isanan gyang kuta isa sang kuta mga alima tanong kagyo ko kapipita ko seminar tanusan si saging kana masjid Sandega sa Gunsungan Sultan sa Gunsungan na padunod to maana gyang kuta maanan yan na katigrang ka kubaya ginawang ka as-sabr gyutip man ay maanan niya kaya likasawan rakad tanong kuta isa sang kuta alima tanong agyang kuta as-sabr koto matigra ka, mapantang ka, agyang kutay amaanan yan na baya ginawang ka sa ikutamok na makaswa kang gusto si isang kuto ay amaanan yan na naanton iniba diron di kang gusto si isa kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala dataro paman na amaanan yan na mga tao anton iniba kikarurumpisan na wata ko pagari ko bubay ko loksakan na pagpakaranin sa Ramadan na sinanadang ka dun sa puso ka sa makaswa ka mamamagay sa tubuhalos panunuatan sa ikwala koto makaswa ka lombat ko ay maananin na initadin na kawala agyo ti kabaloy akuta o ay maananin na tamok ka koto datarokib gan ka sang zakatul mal kapreparaduan ka kung ginawang ka sangkot takibgan ka kung zakatul mal na gusto sadakatun jariya si iko mga didisagr ka pamilya ang kuta sadakatun jariya supman ay amaan na zakatul mal na nasianan ko inaliyo Allah awal wasinib na santano ay amaan niyan na puntagan na aya kailangan na makatadinis ka maka anton ini ba makakuha ka sa anan yan na sirigan kaon maana amil sirigan kaon sa anan na mirampay sang kuta kapapatutan udi na mirampay sang kuto inaluyo Allah awal wasinib kuto so genan ino to kagi sabab sa ayakapya ang kuta anan yan nakapuntuan ka udi nakatenduan ka ko amil ang bagan ka ko zakatul mal na andudun kapukasyan kulimang ka kuto ando din kapukasyan kulimang ka aminibgayin ka sang kuto amil kasasarigan ayama na niyan na pakapatak na nakaso puso ka sagyang kutakimbagan ka na para si ikwala ka ando din kapukasyan si ikum bala alimang ka
na minilistad na atarutop o mga malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala, ha? Minibigay ka sa zakatul mal. Ayabu adirun salakaw na ubang kapanunduga pamikiran adimapya. Ubang kapanunduga anta-anta adimapya. So bagan kad para si ikwala kaapiaan de piya kasangur ang kutaamil na dudun abang kaon problema da abang kaon kasalaan at tigubagwa basa kasakanian din ay makapambakulungon sa hadapan o Allah amay kadinian irampay sang kutwa inaluyo Allah awalwa sinip. So ayamaan niyan na apya anto ni badang kami tukid sang kutaw manipisa katawan pisusunan ang kutabtero na walwa sinip na minibgayin ka sang kutaamil na taruto pa dun amia tukid kasiran wanaw gaid na uding kamambu panunduga ayamaan niyan na mga tubod-tubod penggulalan sa sungka nagu mga tubod-tubod penggulalan sa gyang kutoy amaanan yan nakasisang ka o pamikiran ka. So aya kailangan na pagkarani sa Ramadan na isanan at tikusan tanusan sa mga ginawa tanong. Gyang kutap mana at taktit. Aya maanan yan na matikus tanong o di na mapanto. Koto. So aya maanan yan na kimbagan tanuron para busa iku Allah subhanahu wa ta'ala. So ganan. Ganan ipad aya maanan yan na taalik tanos isagang kuto kaya pagusay ang kutay sa sakong mga alimatan ay pagusay ni nagyang kuta as-sabr. Koto. Sa kamo tumambu agyang kuto man na isa sang kuta mga alimatan si Khawla, Alima Khawla, Wahab Yunus na aya mambu pagusay niyan nagyang kuta anto na ikabnar rakat tanu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad kama salaita ala Sayyidina Ibrahim. Koto, gitu. Pakatarusan ka sa nuwat ako. Pagari ko, bubay ko, gid ng kutap manakap. Buti at anusang kutap mana tahiyatul awal, tahiyatul akhir, nagyuti kumpleto salawat sa ikon nabi. Na karanganing kaban, batabulabu iman to alungan akamis, isami ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na inunya nuto di ipamuasa iso alungan isnin agusto alungan khamis kagi sabab sa igira adatara alungan khamis na ipasilida o di na pakilangan wallah so amal umbawat anu Adam alaihi salam pamakasi isang kaabaguba sa tano na ipasili daw Allah sulangon ng mga amal tano na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya katruian nagyang kutatigyan kabubaya anakan uman makilang so amalakan na di ako di itigir, di ako di mamuasa ko to. Dataro alungan isnin sa kamo tumambu aron pa namin ipantag kinimbuatan ko nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naganan, may pag-usena na ang kutay sa kumang alimatan sang kanan na seminar tanusan sa gyang kanan na Masjid Sandaig Sultan sa Gunsungan. Kagiya ko, ipuon ko alas 9 na taman ko alas 11 sa pagkuto alungan. So alhamdulillah. So ganan. Ikaduto ay maanan yan na Anton ini ba ipagalaw tanos sa iku Ramadan nagyang kuto idkhalus surur likulli wahid. Oto. Gyang kuta ka pakasuldo tanong ko kapipi ginawa ko puso man isar ka tanong. Pakasuldo ng tanos so kapipi ginawa sabab sang kuta kakabubaya tanong ko kapakataling mo Ramadan. Na apyada kaon miram paywata ko pagari ko luksakan sa ikuwagama na asar katubuhalos panunuatan ka sa ikolla sa giyang kuta kaya padalmang ka kububaya sa ikupuso ka sa kagi pakataling mas Ramadan na rinipir ka piriparadung ka sulangwan taman ka para sa iku anton ini ba pangangalawan rakaw Ramadan na ipagalawang ka sa iku Ramadan para sa ikolla na insyaallah subhanahu wa ta'ala naging kutwa ema na niyan na anton ini ba may aloy katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu ajsadahu ala niran koto sa din sa mga tao ay maanan yan na anton ini ba mapadalam ko puso iyan agyang kutabubaya si iku kapakataling mo Ramadan
na haram na wallah susapo iyan ku apoy ku neraka jahannam. Allahu Akbar. Gina ni pupumani na kanu sa ikwallah. Sa kanu sa na mga mata ko pagari ko bubay kulok sa kanu sa ikwagama na ma-challenge tanusan agyang ka iya mga puso tanu iman to aya maanan yan na maadanon ang kuto asurur kapipiya ginawa kasusunor para si ikwallah aya pa kay si Antonio ukit akakepadalmon o kapipiya ginawa may kasakata na padita ko mga miskin inaong kagi di ini keda kuto na pad Anton ini ba mga sembag ang kuta da taruto pa kaysa na so Allah subhanahu wa ta'ala may alim niya sa hadis Qudsi may alim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigan warda bima kasama Allahu lak takun agnan nas kuto maadan raka ang kuta kumpletuwa kasusuat andi manay maadan raka ang kuta kumpletuwa kasusuat ka ko may tumala inibgayar ka wallah kipan tagsang ka makampat ka wiyag-wiyag gupuon ra ka tumaadin na biluyin ka wallah ang mayaman kulangwan mga manusya na andi tumo na ka sa si ka mamayaman sang ka matagsagod ading ka di ka pamagdadai ko litis kuno atrak ka katinya ni magatos ragun gukoni kapkailay tanod ng mga tunganay tanong di itundug-tundug mga lokas tanong na da panarimi raot sa 50 ragun na miyawapat kauto ilang manuto kauto andi mo na ka sa mapermament anapuunan akapipi ginawa aguyang kuto anapuunan na did na kapusan yan agyanan susurga wallah aguyang akapipi ginawa sa angka dunia anapuunan yan na adna kapusan yan. Ditad ng katawan, umirampay ka ko idid 50 ragun, 60 ragun, 70 ragun, may kalalad nuto idid. Oway. Na ini man ang mga guru tanong, amitundutundog, pamakasurga ang siran wallah, ka aya ko makalilid, na naema na niya, dapan rautan. Si sagyang kuto ay ama na niya na Anton ini ba? Banyan mayar pang sumya pagidid unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuto. So ganan ikadua taguun tano sang mga puso tano ay pagalaw tano sa iku Ramadan. Si isagyang kuta ka kepadalmon udi nakapudal matanuro sang kuta as-surur kapipiya ginawa na paganayron na palikasaw nakapalimpyo nakad na puso ukanan ko sa lakaw di sa lakaw. Palimpiwan kad ng kanana puso ukawat ako pagari ko bubay kulok sa kan sa ikwagama amma daon agyang kanan ay maanan yan na Anton ini ba kataor rahim kapanulak sa tunganay ginawa oto palimpiwan ka sana ginawang ka ando manay madaon agyang kutarata ginawa madaon ang kutararangit ayami sambiun nakapipiya ginawa ko salakaw di salakaw kagianan ayamaanan yan nakakapadaka ko garanti o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ami alwin yan na ayay ipagpada yan si isagyang kuto kapakataling matano sa amam Allah maana ipagpada yan ko surga na so mga tao ayamaanan yan na mga pipiyay parangay liman ahasinukum akhlaqa oto pangapipi parangay oto suginan simbian ka ang kanana parangay ka watako pagari ko loksakan bubay ko ku agama sambiin ka ang kanana parangay ka amma ada si iko betad utitwa mu'mina maada ko titwa betad o muslim oto aya kagagdaman yan nun na may kalalai ilmu adi supdian kagyuti sabab adi niyan dan paka papilan sa pagarinian batabulaboron igira amma o umisya ni inaong ay kailangan nagyang kanana pamanabata dadataranan wata ko pagari ko bubay kulok sa kanang kuagama na ma-challenge kanan amiyalawang kasi iku Ramadan akapudalmang kasang kuta kapipiya ginaw ko puso ka na malimpyong kaso balabalar ka ayama anan yan
na malagid o kaya arasang kaniyan sa katuro, kaya arasang kaniyan sa tamok, anto na ununsan, Koto. Ana mga limitation, ayama na niyan, na pupagapas no mu'min, ando din ikapakalibilianon, na miya padas kaniyan, ko ayama na niyan na titu ang mu'min si ikwallah. Ginan subigan no Allah sa kapasadan, ayama na niyan na inibigay niyan sa iko, mga orip niyan, titu ay ama na niyan na, turong ko niyan, pagran niyan, subay a ginawa niyan, sa iku bubay yan, ko salakaw di salakaw sa iku dunia, kay transfer yan sa bubay yan sa iku Allah, bubay yan sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagidid na nan makapambulag. Taman sa ama na niyan na di maadun ko puso o ka, bubay ko at ako pagari ko loksakan sa iku agama, taman sa di maadun ko puso o ka, ada alawan o Allah apagkabubayan ka kulangwan taman sa ko dunia. Na ayad na pipikiran ka, na giyang ka na ilmu ka, giyang ka na panaguntaman ka, giyang ka na ayamaan na niyan na kapipikiran ko sa kabu mataos, kabu mapasang, sa kabu pamikiran, na uselessan si ikwallah. Koto. Ando din, sumanusia sa kaamanusia na ama na niyan na kakarang kalipan sa puso ka. Inutos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ilamang kapadisapang ni Rasul, agyang kuta Allahumma inni as'aluka hubbak. Oto, ya Allah, kwinta nga man sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pupumang niniyampan, kuwalla akaw man na nagyang kuta bubayan sa ikwalla. Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba may yuhibbuk. Wa amal alladhi yuballighuni hubbak. O ito ilaman ito. Pupumang niyan, akaw mananaging kutabubay ayan si ikwallah. Aw badidid na lawan niyan, kumang orip na wala ap, kabubayan niyan sa Allah. Aginan, edi tano di panunggiringan. O ito. Na mapukas tanuro ko, kabubay tano si ikwallah, na aya tardas, abubaya tano si ikwallah, na kabubayaan tano sa Rasulullah, adiso mismo din ginawa tanong kabubayaan tanong sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adiso bala ang mga lokos tanong koto piya ka mamasa so sabagi na tingin ng pamana kagiyaginan ama na niyan na kakatarutob ang kutap bubay akakwalla ayama na niyan na matarutob sa bubay aka sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang makalbiya si diso langwan apagkabubay anaka ko dunia o Allah subhanahu wa ta'ala koto. So mapukas roo nasupman sumbala alokos ka Allahu Akbar Allahu Akbar. So ginan ni ipagalaw tanong si iku Ramadan kagi sama ni ina papakataling sa Ramadan naging kuta kabasa kuwa didin abarakad tanurun pakatangkad sa baprautan sa iku Ramadan. Eno to? Kati Allahu ilam ikapiray man to sang kaya jamadil akhir. Teni katano ikapiray man to. Anta kami apupos. Kaya gida kalendar tanong. Na di tanong katawan o iparampay tanong sa iku anto na iniba sa aban na ayapan so Ramadan. Katawan tanong, may nagtanong ko mga ulama tanong, under din ikaw mo nispo sa'ban, nispo sa'ban, na antun ini ba, papakilis tao Allah kung mga malaikat yan sukuan sa niyawa, kung pagletan o duwa sa aban. Allah, sakasan wata ko, pagari ko bubay ko, loksakan, nasa man ina umani isa tanong na, palayat tanong din mo ukit sa dilikado. Kadita no katano anta imililistahon, naguanta idaon milista. Koto. Nakagiyad delikado na biya-biyatan tanong. So kipendulo na ang tanong ko sa lakaw di sa lakaw, pananggilaan tanong. Ubay tanong utaw Ramadan, ayamaan na niyan na di masusuti sa mga puso tanong, kaamayamay na di tiyarima, so amal ka si iku Ramadan. Kailangan na malimpyong kasan sa puso ka, pagari ko, bubay ko loksakan sa iku agama o Allah subhanahu wa ta'ala. So, genan ayamaan na niyan na ikadwa ipagalaw tanong sa iku Ramadan, agyang ka nakapadal matanong, kapakasulda tanong, idkhalos surur likulli wahid.
Giyan ko ta, kapakasulda tanong ko, bubaya tanong si iko uman ipisya katawan. Ha? Bubaya payamak na niyan na pagaring ka, ginawain ka, tunganain ka, partidong ka, kanaubang ka partido, nakagisabab sa magariari tanong si iko agama, na inaubat tanod na rin giginawai. Ha? Kay nuwari panggagana tatanong kawiyag-wiyag, na panggagana tatanong kapapatay, na tubadiwan suranon at tigo mga lokos, na asar kapimbitakan, lumalan sa tadman, tuba di malalayon, so kapipya ginawa, na alaan dumanaya, na takdir o kadnan. So genan mga bangsa ko, si isagyang kaiya kuliling aranaw, na gusto taman, apro tanaseng ko anagyang kaiya Ridjo Ranaw, na ayamala anagyang kaiya Islamic City of Marawi, sabab sa pagpakaranid ng kaoras tano, na ayam mapipikirakan. Naru tanubupasin tamanan na ino ka diyan ka ayama na niyan na miya ka umaso Ramadan na miya pasad tanumambu aging ka pembetian tanwa kitab ando dun so ayama na niyan na mga ukit-ukit ipagalaw tanu si iku Ramadan agi nandun ikaplimpyo tanu si iku mga puso o umani isar ka tanong na mga pamusungan at tigo mga pagaritano ang mga Maguindanao koto. So pinalamatan na kaskano, alangan na loksakan pagariakan, si isagyang kaiyadu aranaw, parang kumanakan sa kano din langon. Parang kumanakan sa kano langon. Paganakan si ikola sa kanusahan na mga pagariakan, mga bubayakan, datarang kuta bubayakan, kakar kami, si Haji Siti Mariam, Saumay. Di akan nakatawan, Antonio ni ba? Eno kami na makambibida sa apelido. Subhanallah. Hagi sabab sa susaw may aguso ang paso na isay sadnanan. Koto. Pagkanila ka si Kola, ang mapipia ginaw niyo saan, si sagyang kaayamuni si Palitia Pantar, Lanao del Norte. Parang kum nakaskanusan, giyang kuta mga bubayak saan, datarang ta si Haji Siti Mu'mina Haji Rasul. Pagkanila ka si Kola, mapipia ginaw niyo saan, giyang kuta wata yan aba iyalabi sa giyang kaialam ba apanad mapiar kanusan kagabi-gabi giyang kuta wata akan mambu kapapantagan na dato aba si isa giyang kai Anton ini ba adila panad mapiar kanusan na kagabi-gabi pagni na kanusi ko Allah asma'anu salam na mambagian yung sanlangon di akan dun na ayama na niya napakatayasan sa panalamat takrakano kagaya kati amya kataling maang kauras tanong panalamat tanak na riyagyang kaiya Anton ini ba tutandingan sang ka DXSK 95.5 Cool FMC kung mga radyo newsan kagaya sabab sa gyang kuto ama na niyan natantawa mala at tadmanon o salakaw di salakaw amampya pagpumang nila ka si ikola, did na beto na ka na ayngaran, ka amay-amay na ubairan gumeraw. Pag nila ka si ikola, agyang ka miya ka tutayon to ka pamikiran galbakad tamok. Si sagyang ka istisyon tanwa Ridjo Ranaw, na napakam barakatang kiran wala, sang kaya dunia na amala na sa hadapan si ikola, lango-langon si Randon na ayamala na sumanga lokos, Iran, amya nga una dun si isang kuta mga pakuburan Iran, mga darudo pa Iran, mga pagariran, Morea to Iran, napakamparakatang kiran wala, kasabapan sang kuta katarima Iran ko kumpleto arila wala, kagiya sabab sa gyang kai, ay maana nila, tanto mala ikipantag ang kai, di talo di ikapakambubarat mo kapakapupakinga sa umandun dataray aluangan akamis, ini puon na isi iku 2004, na taman din naman to, pakam barakatang kiran wala, pinalamatan na kanagyang kaaya-ayama na niyan, na Anton ini ba, chief technician tano, si isagyang kaaya Ridjo Ranaw, gyang ka si Ranol Intong, gyang ka si Sir Ranol Intong, gyang ka pagalitan o saan ka sa bala akwarto, gyang ka si RG Derecho, inga padaan ang kuta si Larry Suan Romeo, pinalamatan na kaskanulangon, sa kanwalangan na bangsa ko ginawayakan tunganayakan sa lakaurakan apyaso dirakan panari masusuat dirakan panapakabubaya na napupinalamat na nakaskadan sa baribu-ribu panalamat panganilakan si ikwala irampay tanulangon ng Allah sang kaiya ulan-ulan Ramadan pala dun mapipia ginawa tanulangon panalan salam na kan sulangan na pitibarangan
silter si isagyang kai Bandara Marawi, na gusto kalalang kapyan si isagyang kai Lanao del Sur an Lanao del Norte pagninakang sikol agyang kaap mananian na anton ini ba oras tanong na di ini mabali kapusan na mabali punan umandun datara na di tanudi makambo barat mo giyabu subang sa niyo tunganay niyo sa iko agama lalayon sa pamanayamaan niyan na serbisyo niyan kulangon atong anay niyan bangsa niyan ginawain niyan sa lakaw di sa lakaw kagi sabab sa gyang kaeraw datul khutaba fi Lanao nagyang kutakaba sa kuwa si ikudu pula gupat kauras dalalakaan Amerikano panalamatan na kan agyang kutam mabubali ina ama agyang kaiya anton ini ba Rawdatul Khutaba fi Lanao gyang kuta si Al-Alim Ansari manduma panantawon so panalang salamsan si sagyang kaya mga bangon sa tanusang kaya municipality buwa di po subentong Lanao del Sur di niyo pakaliripati katatan so panalang salam rakano agyang kuto bangon sa niyo nagupagarin niyo mabubali ina ama ang Rawdatul Khutaba fi Lanao si Al-Alim Ansari manduma panantawon silam nakaskan walang na bangon sa ko parangkom nakaskanod langon kaamayamay na adam paman amya katek sarkata at tigyan di ka di itumo ka pagalawin na kasusabagi na susabagi na din ka pagalawin inao pala palaya kanurakan dun bulawan tanang kanurakan dun uray giyo subang sa niyo da asala ka rumar kay Sheikh amin mauna ang paso silam nakas kanulangon sa mga jamaakan na di kanu kada isa inam kulim wallah insyaallah natutumang kadutano ang malalakaw tano ubagay insyaallah si isagang kaya 2022 ko kaplawi atano sa Baitullahil Haram na nagusop man kapumisita tano sa ikunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si isa Madinatul Munawwara insyaallah subhanahu wa ta'ala so pangnaniusan assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. From Lanao Radio